Jack Cassidy from Slaughtneil. Uimhir 11, Shane Mello from Lavey. And number 12, left half forward, is Rory O'Menon, also from Slaughtneil. Uimhir 13 is Ryan Henry from Ballinascreen. Full forward, McCarthy is Eamon Cassidy from Slaughtneil. And uimhir 15, Keelan Doherty from Derry We welcome also Derry manager Brian Sea, fáilte anseo go dtí Páirc an Chrócaigh, cluiche ceannais na hÉireann san iomáint fé 20 agus Doire agus Ros Comáin ag tabhairt aghaidh ar a chéile ar thráthnóna álainn sa phríomhchathair sinn ag súil leis an gcoimhlint agus an tráthnóna agus an pháirc agus dromchla ar fheabhas an domhain don chluiche tráthnóna. Cluiche mór don dá thaobh so, tá siad tar éis a bheith ag ullmhú agus ag síneadh sa searradh le tamaillín anuas amuigh ar Pháirc an Chrócaigh agus iad beagnach ullamh anois le haghaidh caitheamh isteach an tsliotair. Bhuel, caithfimid súil chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid céaduair le foireann Dhoire. Sa chúl tosnóidh Cathan McElhenney agus líne lánchúil láidir os a comhair le John McAllister, Mark McEldowney agus athrú déanach déanta le Odhrán McElhenney istigh in ionad Andy McBride. Tá an líne leathchúil láidir ag Doire, Niall McConaughey, James Friel agus Eamon Duffin, agus siad Callum O'Kane agus Eunan Boylan a thosnóidh i lár páirce dóibh. Tá tosaithe den chéad scoth acu, 1-13 aimsithe ag Ruairí Ó Mianáin go dtí seo, Segday Malach agus 2-6 aimsithe aige siúd, agus an lántosaí chomh maith, fear ó Roibeárd M.H. Sleacht Néill, príomhscórálaí na foirne, 3-5 ag Eamon Cassidy go dtí seo tráthnóna. Foireann Ros Comáin agus arís foireann láidir roghnaithe ag an mbainisteoir, sin é Michael Fallon, don chluiche áirithe tráthnóna. An cúl báire ná Jack Ryan ó na Piarsaigh agus líne lánchúil láidir os a comhair le Thomas Fleming, an captaen ag uimhir 3 James Dillon agus sa chúinne Tomás Tiernan. Keelan Ryan agus Ryan Conlon a thosnóidh i lár páirce do Ros Comáin tráthnóna agus díreach cosúil le Doire, tá tosaithe den chéad scoth acu, leithéidí Finn Killian, Chulainn Dowd a d'aimsigh 3 3 go dtí seo tráthnóna, Patrick Fallon le 1 8 agus Seán Canning istigh sa chúinne ós na Piarsaigh, príomhscórálaí na foirne agus 4 8 aimsithe aige siúd ag teacht isteach go dtí an cluiche tráthnóna. Sea, an slua ag bailiú isteach i gcónaí go dtí ceanncheathrú Chumann an Lúthchleas Gael don chluiche ceannais seo, cluiche atá, agus corn go deimhin, atá buaite fé dhó ag Ros Comáin, siar in 2007 agus 2012, ach bhíodar sa chluiche ceannais anuraidh, cluiche ceannais a chailleadar i gcoinne an Dúin, dhá chúl eatarthu ag an deireadh. Ar ndóigh, an bua sin a bhí ag an Dún anuraidh, an chéad fhoireann ó Chúige Uladh ariamh a thug leotha an chraobh seo. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh Doire ag iarraidh beart a dhéanamh arís anseo tráthnóna. Réiteoir ná fear an Chláir, fear na hInse, Éire Óg, agus sin é Niall Malone amuigh ar an bpáirc. Díreach ag féachaint ar an chlár, is cosúil anois go mbeidh Jack Cassidy, captaen Dhoire, ag caitheamh uimhir 10 agus go mbeidh uimhir 12 á chaitheamh ag Ruairí Ó Mianáin ó thaobh geansaithe dhe. Sin atá feicthe ar an scáileán mór i bPáirc an Chrócaigh agus an dá fhoireann imithe isteach ag labhairt le chéile dos na soicindí deireanacha anseo sula gcaithfí isteach an sliotar i bPáirc an Chrócaigh. Lá mór dos na himreoirí ón dá thaobh agus bhí deis acu go deimhin teacht amach níos luaithe agus taithí agus cleachtadh a fháilt a bheith ar Pháirc an Chrócaigh agus nach iontach dóibh an deis sin a bheith acu d'aon imreoir óg. Seo é an áit go dteastaíonn uathu a bheith i bPáirc an Chrócaigh ar lá cluiche ceannais. Dar ndóigh, beidh am breise agus beidh buillí éirice ag teastáil chun na foirne a scarúint más gá ag deireadh 60 agus cuimhnigh an cluiche leathcheannais anuraidh nuair a bhí an Dún le Doire ins an babhta leathcheannais bhí am breise agus bhí buillí éirice chun na foirne a scarúint óna chéile. Más ea, tá mé cinnte go mbeidh muintir Dhoire seana-chleachtaithe ar na buillí saora. An réiteoir, tá sé beagnach réidh chun an sliotar a chaitheamh isteach, sin é Niall Malone. Díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine imithe isteach ins na háiteacha cearta anseo i bPáirc an Chrócaigh. Leoithne gaoithe, bhuel, b'fhéidir ag séideadh isteach ó isteach go dtí taobh Cnoc 16 níos mó ná aon rud eile ón gcaitheamh isteach. Seilbh ansan ag Doire agus iad ag iarraidh tús bríomhar a chur le cúrsaí anso tráthnóna. An réiteoir, bhuel, tá calaois ansan feicthe, seilbh ansan ag Keelan Doherty, an ceann san imithe isteach ach dtí lámh an réiteora ach an réiteoir chun é sin a ghlaoch thar n-ais mar go raibh calaois ar fhear Dhoire ansan agus beidh buille saor acu agus deis ar an gcéad scór anso tráthnóna. Leis an seans sin ag Doire agus. Taobh thiar den líne 65 an pháirc agus dromchla na páirce ar fheabhas ar fad i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna. Anois an taobhlíne i mbun an chúraim seo, bhuel, an chéad cheann, an ceann is deacra, an ceann san imithe isteach agus na maoir ag dul i dtreo an bhrait bán agus an chéad chúilín aimsithe ag Doire ón mbuille saor sin, beidh siad sásta leis sin. Tús maith ag Doire. Anois an cúl báire ag teacht amach an pas go dtí Thomas Fleming. Fé bhrú ansan beirt ó Dhoire mórthimpeall ach an pas sin imithe ar strae agus bronntanas seilbhe thar n-ais ansan ag Doire. Seans ar chúilín eile, an ceann san imithe isteach áfach ach ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil ansan ag Keelan Doherty. Chéad ceann ar strae ag Doire. Anois mar a bhí mé ag rá, an séideán gaoithe sin b'fhéidir ag taobhú le Ros Comáin sa chéad leath. An ceann seo bailithe ag Keelan Ryan. Tabhairt faoi cúilín a haon. Ceann maith ach ag an deireadh arís ag casadh agus ceann ar fóraoil anois ag Ros Comáin. Anois cúl báire Dhoire, sin é Cathan McElhenney. Ó Chumann Caoimhín Uí Loingsigh i nDún Geimhin. Pas sin imithe ar strae. Seilbh thar n-ais ag Ros Comáin. Ag iarraidh é smachtú ansan bhí Ryan Conlon ach seilbh thar n-ais ag Doire. Isteach chomh fada le Jack Cassidy. Cassidy fós ag dul. An pas lasmuigh de siúd. Doire, seans ar scór eile. Blocáil maith déanta ansan ag Ros Comáin ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Ní dhéanfaidh mar go bhfuil an ceann seo smachtaithe agus glanta ag Ros Comáin. Ag iarraidh é a chur isteach dtí Canning ach arís cosaint maith ansan ag Doire. Cassidy. Ceann san imithe isteach. Chomh fada le Rory Ó Mianáin. Agus an ceann san ar fóraoil más ea 2 iarracht luath ar strae ag Doire. Anois formhór na seilbhe go dtí seo tráthnóna ag Doire. Ceann seo cóngarach don taobh líne, bhuel, ní raibh mórán ansan ach an maor ar an spot ansan a rá go raibh sé sin imithe thar an líne agus beidh an poc sleasa i bhfabhar Dhoire. Le bheith tógtha thíos fúinn ansan ag Jack Cassidy. An t-aon scór sa chluiche ag James Friel ón mbuille saor sa chéad nóiméad. Ceann seo sleamhnaithe isteach brú ansan, ceann seo ardaithe go hiontach, deis an sárchúl! Báite san eangach Segde Malach leis an gceann san. Á, sárchúl ag tús na himeartha ag Doire. An buille saor isteach sa lámh ag Malach agus báite san eangach, ana-thús ar fad ag Doire. Anois tábhachtach do Ros Comáin cúl nó cúilín nó scór éigint a dh'fháilt go luath tar éis an cúl sin a ghéilleadh. 1, 1 go luath ar chlár na scór ag Doire i bPáirc an Chrócaigh. Leis an poc sleasa sin ag Ros Comáin, fágfaidh siad fén lántosaí, sin é Patrick Fallon, 1, 8 aige siúd chun teacht chomh fada leis an bpointe seo. Ach an cúl sin, bhuel, tús iontach go cinnte ag Doire. Fad go leor leis an iarracht sin ach ag an deireadh, tiocfaidh an cúl báire amach anois sin a smachtú agus déanta go maith. Ó, an glanadh gan a bheith iontach arís ansan agus ag an deireadh, tá sé thar n-ais ag Doire agus ag Jack Cassidy. Cassidy. Fós ag dul, ana ruathar, spás os a chomhair amach anois, tá brú ar Ros Comáin, caithfidh siad titim siar, leathbhlocáilte, ceann íseal, ó! Ní éiríonn leis an cúl báire é sin a smachtú agus ag an deireadh, imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar agus 60. Anois tabharfaidh sé sin deis eile do James Friel. Bhí an chéad ceann go cruinn agus go maith aige agus deis ar scór eile anois. Bainisteoir Dhoire now dar ndóigh Rian O'Neill agus é ag faire isteach. Caithfidh go bhfuil sé sásta leis an tús atá curtha le cúrsaí anois. James Friel. Leis an mbuille 5 mhéadar agus 60, go hard ach go cruinn ag an deireadh, díreach thar an trasnán. An tarna ceall ag Friel agus, bhuel, an scóráil ar fad ag Doire go dtí seo. Anois tá calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir, sin é fear na hInse ó Chumann Éire Óg, Niall Malone. Beidh an buille saor babhta amháin eile. Ag James Friel ó Swatragh. Arís tá sé tar éis a bheith cruinn go maith leis an dá cheann a bhí aige go dtí seo tráthnóna ach an ceann seo ina leath féin den pháirc níos deacra go cinnte. Ardaithe go maith ag Friel an ceann san ag dul isteach agus go cinnte níl aon rud níos fearr ná fear atá go maith i mbun an chúraim seo. 3 chúilín anois ag James Friel agus gan aon scór fós ag Ros Comáin. Rud éigin ag teastáil ó Ros Comáin. Dar ndóigh bhí bua maith acu i gcoinne an Dúin ins na babhtaí leathcheannais, 3-17 i gcoinne 0-20. Ach go dtí seo níl na buataisí scórála tagtha go dtí Páirc an Chrócaigh leo. B'fhéidir go bhfuil sé sin chun athrú anois, an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán ansan ag Seán Canning. Scór maith ag fear na bPiarsach. Canning ar chlár na scór agus theastaigh sé sin go cinnte ó Ros Comáin. Thóg sé 7 nóiméad orthu an chéad ceann a aimsiú ach tagtha ag an deireadh. Go dtí Canning anois, Doire go mear arís. Tá siad ag imirt níos cliste, níl aon cheist fé. Beirt ó Ros Comáin ansan, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus déanta go maith ag Ryan Conlon ag an deireadh. Go dtí an taobh seo den pháirc. Smachtaithe go hálainn ansan ag Patrick Fallon. Seo níos fearr ó Ros Comáin. Ag iarraidh Seán Canning a aimsiú istigh ansan ach cosaint an-mhaith ansan. Arís James Friel, siar a théann sé siúd agus Doire ag teacht amach arís. Spás ar an dtaobh thall. Seans ar scór ach arís an ceann san ar fóraoil, an tríú ceann más ea ar strae ag Doire. Ach go dtí seo iad in uachtar i bPáirc an Chrócaigh. Anois cúl báire Ros Comáin leis an bpoc amach, sin é Jack Ryan os na Piarsaigh. Arís Doire chun tosaigh don cheann seo. John McAllister, smachtaithe ag an deireadh, tá sé imithe thar an líne agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an poc sleasa ag Ros Comáin. Patrick Fallon a thógfaidh. Thosaigh Doire go maith an chéad chuid den scóráil ar fad acu, 1-3 istigh a chéile ach an ceann san, bhuel, smachtaithe go hálainn arís ansan ag Doire agus ag lorg seilbh ansan ach an ceann san, bhuel, éiríonn leo é a choimeád ag an deireadh tré John McAllister. Isteach thíos fúinn ansan. In airde a théann siad, níl seilbh glan againn go fóill an ceann san cóngarach don líne. Ryan Henry le seilbh, tá sé imithe amach thar an líne áfach agus beidh poc sleasa eile ag Ros Comáin. Bainisteoir Ros Comáin ná Michael Fallon. Caitheamh isteach na dtreoracha ón dtaobhlíne dá fhoireann thíos fúinn. Anois Thomas Fleming chun an ceann seo a thógaint. Ardaithe go maith aige. Ach arís Doire agus uimhreacha breise ann. Ansan ag Ruairí Ó Mianáin. An ceann san go héifeachtach isteach chomh fada le James Dillon agus beidh deis aige siúd é a smachtú agus captaen na foirne ag teacht amach go dtí Tomás Tiernan. Ros Comáin anois ar an ionsaí. Ó, seo níos fearr. Isteach go dtí lámha Liam Kyle. Kyle ag dul, tá beirt in aice leis. Kyle, an pas sin, ó, go hálainn. Deis anseo ag Finn Killian. Killian ag lorg cúl an ceann seo, áfach. Dhein sé iarracht é a phreabadh agus a chur isteach, ach caitheann McElhenney ag déanamh dóthain ach níl an chontúirt glanta. Seans ansan ag Chulainn Dowd agus an ceann san thar an trasnán. Scór maith aige siúd, ach go deimhin bhí seans roimhe sin ag Ros Comáin ar chúl. Seans maith ansan ar cúl agus bhí bearnaí go cinnte ansan oscailte i measc cosantóirí Dhoire. Seo chugainn Ros Comáin arís, Chulainn Dowd ach é plúchta ansan éiríonn leis seilbh a bhuachaint thar n-ais. Caithfidh sé dul siar dtí Mikey Lohan. Doire ag troid. Ceann san ag Rory Ó Mianáin. Spás lasmuigh ansan. Deis ag Doire agus ag Jack Cassidy. Mí-ádh ansan agus an posta buailte ach bhí James Dillon, an captaen, san áit ceart an ceann seo. Ag an deireadh caithfidh sé teacht trasna go dtí Thomas Fleming. Tá siad ag maireachtaint go contúirteach ansan áfach. Ros Comáin arís. Ag iarraidh é a dh'ardú tá Liam Kyle. Éiríonn leis. Seo níos fearr Ros Comáin, an fear lár páirce, Ryan Conlon anois, tabhairt faoi dhéin cúilín an ceann san, tomhaiste go maith ag Conlon. Seo níos fearr, an 3 scór deireanach anois ag Ros Comáin, Seán Canning, Colin Dowd agus anois Ryan Conlon agus an bhearna laghdaithe go dtí aon chúl amháin arís. Doire go mear go dtí an taobh eile ach gadaíocht iontach agus cosaint den chéad scoth ansan ag Ros Comáin. Tá siad ag feabhsú, níl aon cheist fé. Ceann seo blocáilte, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh. Bhuel an ceann seo. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh. Tá seans anseo ag Ros Comáin an ceann seo neadaithe sa líontán Liam Kyle. Bhí sé in airde san aer ar feadh tamaillín, thuirling sé go deireadh. Bhí Kyle ag fanacht agus tá cúl anois ag Ros Comáin. 11 nóiméad go leith caite anseo i bPáirc an Chrócaigh agus cé a chreidfeadh, i bpreab na súl, tá na foirne ar comhscór, 1-3 an taobh. Liam Kyle le thor a chur isteach sa líontán. Ana-choimhlint ar fad an ceann san ag Cassidy ach arís Ros Comáin feabhsaithe go mór ag iarraidh é a dh'ardach ansan Tommy Morris. Cabhair de dhíth, tá lámh mórthimpeall agus camán mórthimpeall ar an muinéal. An réiteoir ag tabhairt buntáiste ach ag an deireadh á rá nár tháinig aon bhuntáiste agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an buille saor ag Ros Comáin agus deis anois acu siúd dul chun tosaigh. Cuimhnigh, tar éis 7 nóiméad bhí 1-3 ar chlár na scór ag Doire, gan aon scór ag Ros Comáin ach le 5 nóiméad anuas, scóráil den scoth ag Ros Comáin agus seans anois ag Patrick Fallon iad a chur chun tosaigh den gcéad uair. Fallon díreach thar an spota dubh agus tá Ros Comáin gafa chun tosaigh. Tréimhse forlámhais go cinnte ag Ros Comáin anois. Freagra ag teastáil ó Dhoire. Arís cosaint maith ag Tomás Tiernan ansan, gan orlach á tabhairt uaidh. Clibirt imreoirí. Seilbh glan gan a bheith ag éinne go fóill. Tá sé ag Doire cóngarach don líne. Trasna a théann siad leis an ceann seo. Ní féidir le héinne é a dh'ardach go fóill ach féach air sin. Díograis ansan ag Keelan Ryan agus an ceann san glanta ag Ros Comáin. Ag iarraidh é a chur isteach dtí Seán Canning ach an cosantóir ag clúdach John McAllister ansan agus glanta arís ag Doire. Go dtí an taobh seo den pháirc. Jack Cassidy. Ní éiríonn leis é a bhuachan. B'fhéidir go mbeidh seans ar an tarna iarracht. Cabhair ag teastáil agus ag an deireadh tá triúr ó Ros Comáin agus tá sé aimsithe thar n-ais ag Keelan Ryan. Ryan fós ag dul. B'éigean don camán a ghiorrú ach an ceann san ag dul ar fóraoil agus an tarna ceann anois ar strae ag Ros Comáin. Anois na foirne an-chóngarach dá chéile go dtí seo. Arís Ros Comáin tar éis an poc amach sin a bhuachan, sin é an lántosaí Patrick Fallon. Bogtha níos sia amach ón gcúl ach an ceann seo, bhuel, tá sé go contúirteach arís ag Doire ach éiríonn le Friel dul thar n-ais agus seans aige Doire a chur in ionsaí arís. Ag iarraidh é a chur dtí Rory Meenahan ina lámh go héifeachtach ansan ag Ó Mianáin. Tabhairt faoi dhéin cúilín an ceann san curtha isteach ach ag an deireadh arís míchruinneas ag cur isteach ar Dhoire. An ceathrú ceann anois ar fóraoil acu. Poc amach arís ag Jack Ryan. Am chun é a bhailiú tá Rory Ó Mianáin. Go dtí an taobh seo den pháirc go dtí Jack Cassidy. Spás os a chomhair amach anois. Tabharfaidh sé fé chúilín é fhéin. Cassidy leis an iarracht san thar an spota dubh aige. Ana-iarracht ansan ag Jack Cassidy. Chéad chúilín aige siúd tráthnóna. Na foirne cothrom don tarna babhta. Seilbh arís ón bpoc amach ag Doire. Pas sin tomhaiste go maith acu. Seans ar scór eile. Ceann san ag dul isteach agus tá na maoir sásta. Níl ach ag an deireadh chas sé ag an deireadh más ea. An cúigiú ceann ar fóraoil. Fanann an scór mar a bhí, 1-4 an taobh. Ceann seo díreach cúpla orlach ar clé agus an poc amach arís ag Jack Ryan. Doire láidir sa taobh sin den pháirc. Ceann san arís ar fóraoil sin 2 cheann mear istigh a chéile ar fóraoil agus tá mé cinnte ag féachaint ar Rian Ó Néill, bainisteoir Dhoire ansan, nach bhfuil sé sásta leis na hiarrachtaí san atá i bhfad ón gcúl nuair a thugann siad fúthu agus 6 cheann ar fóraoil an ceann san Tommy Morris dul ar ruathar. Luas iontach sa bhfear chéanna. Arís Doire go compordach istigh sa líne lánchúil. Amach chomh fada le Jack Cassidy. Anois cabhair de dhíth ag fanacht ansan tá Niall McGonigle, fear Dún Geimhin. Seo níos fearr ó Dhoire. An modh díreach an ceann seo smachtaithe go hálainn agus deis ar scór ag Ryan Henry. An-iarracht ar fad agus arís bhí Doire foighneach ansan. Bhogadar an sliotar isteach dtí Henry. Deis aige siúd agus cúilín agus Doire chun tosaigh arís. Go cinnte Jack Ryan gleithránach go maith sa chúl do Ros Comáin tráthnóna. Ceann seo cóngarach don líne agus ag an deireadh i bhfabhar Ros Comáin a bheidh an poc sleasa. Más ea athrú luath déanta ansan ar fhoireann Ros Comáin uimhir 17 sin é Ben Kelly ag teacht isteach in ionad Micheál Hussey. Poc sleasa go deireadh ag Patrick Fallon. Éiríonn leo seilbh a choimeád. Colin Dowd, fuair sé scór maith níos túisce an ceann seo ón dtaobhlíne níos fearr arís. Cúilín an chluiche go dtí seo ag Dowd. Táimid cothrom don tríú babhta. Ceann seo Doire ag iarraidh é a smachtú ach an-chosaint ansan ag James Dillon. Sin é captaen Ros Comáin ach brú ansan agus an ceann sin tugtha uathu. Tabharfaidh sé seans eile do Dhoire. Agus an ceann san thar an trasnán agus arís bhí seans b'fhéidir ansan ag Ros Comáin é sin a ghlanadh. Níor éirigh leo agus ag an deireadh Ryan Henry leis an tarna cúilín aige siúd agus Doire gafa chun tosaigh arís. 1-6 le 1-5, poc sleasa eile. A leithéid is atá Páirc an Chrócaigh, tá go leor leor pocanna sleasa feicthe againn ón dá thaobh anseo tráthnóna, ach beidh an ceann seo i bhfabhar Dhoire. Tosaí Dhoire sínte istigh sa chearnóg ach leanfaidh an imirt. Tá sé thar n-ais ar na cosa. Seilbh ansan ag Ryan Henry. Pas cliste aige siúd ach ag an deireadh tá Ros Comáin ábalta é sin a bhainistiú agus a ghlanadh go dtí an t-ionadaí atá díreach tagtha isteach. Sin é Ben Kelly, fé bhrú i gcónaí ansan. Kelly. Dhein sé go maith ag an deireadh é sin a ghlanadh agus siar ag cabhrú tá Liam Kyle, eisean a fuair an cúl do Ros Comáin tar éis dosaen nóiméad anseo i bPáirc an Chrócaigh. Leis an lántosaí Patrick Fallon. Níos fearr, isteach dtí Finn Killian. Killian. Ros Comáin ag lorg b'fhéidir cúl eile ach an ghluaiseacht sin gan a bheith iontach ag an deireadh ach tá seilbh i gcónaí istigh ansan. Plúchta atá siad. An réiteoir chun an fheadóg a shéideadh agus is dóigh go mbeidh buille saor agus, bhuel, cífimid cad é An toradh a bheidh ag Niall Malone is gur buille saor i bhfabhar Ros Comáin a bheidh, nó gabhfaidh sé isteach idir bheirt, sea, gabhfaidh sé isteach idir bheirt. Ón gcaitheamh isteach, Friel ag iarraidh é a smachtú ansan do Dhoire. Anois Oran McElhenney. Isteach sa lár, anois spás os a chomhair ansan ag John McAllister. Anois Doire ag lorg bheith níos cliste le seilbh a. Ceann imithe isteach dtí lántosaí sin é Eamon Cassidy. 3-5 ag Cassidy go dtí seo ach fós níl sé ar chlár na scór. Sin an seachtú ceann anois atá imithe ar strae ag Doire. Go leor leor seansanna caillte sa chéad leath. Poc amach mear arís ag Ros Comáin, Finn Killian. Dul ar ruathar. Ní Killian ach Keelan Ryan ag an deireadh an ceann san áfach aige siúd ar fóraoil. Agus le cúpla nóiméad anuas míchruinneas ag an dá thaobh. Cuimhnigh gur thosaigh Doire ar fheabhas ar fad, 1-3 ar chlár na scór acu tar éis 7 nóiméad. Ansan tháinig Ros Comáin thar n-ais agus chuadar féin go deimhin in uachtar ar 13 nóiméad. Jack Cassidy. Isteach sa chúinne. Ceann so go hard na maoir ag faire agus ag an deireadh an ceann san á thar an trasnán! Scil agus scil go leor ag teastáil chun an ceann so a chur thar an trasnán. Thóg sé tamaillín ar na maoir an cinneadh a dhéanamh ach ag an deireadh ceann san imithe thar an trasnán agus 2 chúilín anois idir na foirne, 1-7 le 1-5. Anois Ros Comáin agus an ceann seo ag Ben Kelly. Ach stracadh agus tarraingt siar air siúd agus beidh buille saor anois acu agus deis an bhearna a laghdú. Anois é Patrick Fallon a thógfaidh an ceann seo. Scór amháin go dtí seo, buille saor. An ceann seo, bhuel, beidh cóir na gaoithe leis, sin an t-aon rud. Cé go bhfuil sé beagnach ar an líne 5 mhéadar agus 60. Bhí an chéad ceann go maith. An ceann seo díreach chomh maith arís. Agus an bhearna laghdaithe go dtí cúilín arís. Ceann san isteach trí lámha Ryan Conlon. Is dóigh go mbeidh sé rófhada nó bhfuil sé coimeádta laistigh? Níl. Ar fóraoil an ceathrú ceann anois ar strae ag Ros Comáin. Doire ag teacht babhta amháin eile. Cosantóir fágtha ina dhiaidh ach an ceann san arís. Thuig sé an soicind gur bhuail sé go raibh sé ar fóraoil agus sin anois 8 gceann d'iarrachtaí ar strae ag Doire sa chéad leath. Go leor leor seilbh acu agus d'fhéadfaidís a bheith b'fhéidir sé nó seacht gcúilín chun tosaigh ag an staid seo. Mar a sheasann cúrsaí níl eatarthu ach aon chúilín amháin. Seilbh arís ag Ros Comáin. Goidte thar n-ais ag Doire. Leis an ceann san ag an lántosaí sin Eamon Cassidy. Ag iarraidh é a chur isteach sna lámha aige. Brú ansan ó Ros Comáin Cassidy, níl aon chalaois a deir an réiteoir. Agus ag an deireadh ann chun é a ghlanadh Tommy Morris, Ros Comáin ag teacht amach. Ag iarraidh é a chur isteach chomh fada le Seán Canning. Oibreoidh sé seo amach i bhfabhar Canning. Rogha aige, tabharfaidh sé fé chúilín é féin ach an ceann san ar fóraoil arís agus sin 5 ceann d'iarrachtaí anois ar strae ag Ros Comáin. Sé nóiméad fágtha sa chéad leath. Calaois ansan agus fear Dhoire tar éis cos a bhaint d'fhear Ros Comáin ansan a deir an réiteoir, Niall Malone, a bhí díreach in aice leis an imirt. Cluiche an-spórtúil ar fad go dtí seo agus tá Patrick Fallon ag dul amach chun an ceann san a thógaint. 2 chúilín ó bhuillí saora go dtí seo aige agus seans anois aige na foirne a chothromú don ceathrú babhta. Tá siad an-chóngarach ar fad le chéile. Ins an cluiche ceannais anuraidh, chaill Ros Comáin i gcoinne an Dúin 2-15 i gcoinne 0-15 cluiche a imríodh i bPáirc Kingspan Breffni. Bhuel, ag an deireadh, tá sé chun an ceann san a chaitheamh isteach. Seilbh buaite ansan ag Doire. Spás anois. Scór ag teastáil uathu tar éis cúpla ceann a bheith ar fóraoil, an ceann san ag Callum O'Kane. Ach arís tá siad thar a bheith míchruinn, na cinn ar fad ag dul ar strae ar an dtaobh sin. Ach arís is ócáid ana-mhór a bheith i bPáirc an Chrócaigh ar lá mór, go háirithe nuair nach bhfuilid seana-chleachta ar a bheith anseo. Leis an ceann seo ardaithe ag Ryan Henry. 2 chúilín go dtí seo ag Henry. Contúirt anso do Ros Comáin. Henry fós ag dul seans ar chúl ag an deireadh. Curtha thar an trasnán aige. Bhí seans ar chúl ansan go deimhin ag Doire ach ag an deireadh an tríú cúilín anois ag Ryan Henry agus an bhearna méadaithe go dtí 2 chúilín arís. Seilbh tugtha ansan ró-éasca ag Ros Comáin. Seans anois ag Ruairí Ó Mianáin. An ceann san arís áfach ar fóraoil agus sin 10 gcinn anois d'iarrachtaí ar fóraoil ag Doire agus tá cnoc ceart ar Rian Ó Néill thíos fúm ag féachaint ar na hiarrachtaí sin ar fad atá ar strae acu. 4 nóiméad le dul de ghnáth-am sa chéad leath. Anois Ros Comáin ag iarraidh scór agus cúl eile agus an ceann san, bhuel, tá triúr cosantóir ann, tá tosaí amháin ann agus sin é Cormac Mulroy ach ag an deireadh, ceann seo glanta go héifeachtach ag Doire. Lámh in airde ansan ag Tomás Tiernan. Amach chomh fada le Ryan Conlon. Cúilín maith aige níos túisce. Deacrachtaí an ceann san a dh'ardach ach bhí calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus tabharfaidh sé sin buille saor éasca go maith dhéarfá do Patrick Fallon. Seans anois ag Fallon an bhearna is lú a chur idir na foirne arís. Sin ceann san ar líne 5 mhéadar is 40. Cóir na gaoithe. Ceann san thar an trasnán an tríú cúilín ag Fallon. Níl eatarthu arís ach aon chúilín amháin i bPáirc an Chrócaigh. Leis an ceann san imithe de lámha Jack Cassidy agus beidh an poc sleasa ag an deireadh ag Ros Comáin. Is dóigh liom go mbeidh Ros Comáin sásta sa mhéid is go rabhadar go mór taobh thiar sa chéad 10 nóiméad. 1-3 go luath ar chlár na scór ag Doire. Ach ansan tháinig Ros Comáin isteach sa chluiche. 1-4 istigh a chéile an cúl ag Liam Coyle agus ansan seansanna go leor ar fóraoil ag Doire. Grian tagtha amach arís i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna álainn ar fad. Cuimhnigh go mbeidh Áth Cliath agus Loch Garman i gCraobh Shinsir Laighean níos déanaí tráthnóna ach na súile ar fad ar an gcluiche seo. Doire ag lorg scór eile roimh an briseadh. Muinín ag fás in imirt Ros Comáin agus deis acu teacht amach arís. Siar ag cabhrú, Liam Coyle, an fear a d'aimsigh an cúl dóibh ach an pas sin go bocht uaidh agus tar éis an obair cruaidh ar fad a dhéanamh beidh díomá orthu. Doire anois ag teacht. Ceann fada dul isteach, ceann arís ar fóraoil. Anois 11 iarracht ar fóraoil ag Doire sa chéad leath. Nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha. Jack Ryan arís. Roghnaithe teacht an taobh seo den pháirc. Ach smacht go hálainn ag Niall McGonigle. Sé clúdach trasna ansan tá Mikey Lohan ó Chumann na Ceithre Bóithre. Tá na cosa bainte de siúd, an camán caillte chomh maith, is cuma é sin. An buille saor buaite aige agus cíonn tú ansan tuiscint ana-mhaith anois in cosaint Ros Comáin. Níl aon chomhartha fós feicthe ó thaobh am cúitimh gortaithe, ní bheidh mórán. Mikey Lohan anois leis an mbuille saor. Isteach ina lámh ansan go hálainn ag Patrick Fallon. Ceann gairid ansan ag Ros Comáin, raibh tarraingt ansan, níl a deir an réiteoir. Ceann so glanta ag Doire. Thar n-ais ag Ros Comáin, Tommy Morris. Cóngarach don taobhlíne. Seilbh i gcónaí ag Ros Comáin ach Doire ag troid agus ag iarraidh é sin a dh'fháilt thar n-ais. Sinn dul isteach in am cúitimh gortaithe ins an chéad leath ach tá an ceann san ag an deireadh thar an líne arís agus poc sleasa eile ag Ros Comáin. Comhartha díreach imithe in airde. Nóiméad amháin d'am cúitimh gortaithe a bheidh againn ins an chéad leath. Cúilín eatarthu, 1-8 le 1-7. Anois Patrick Fallon leis an bpoc sleasa. Ó, níl sé buailte rómhaith aige. Agus Doire ábalta é sin a dh'ardach agus a ghlanadh. Á, Go compordach ansan arís ag James Dillon, captaen na foirne. Keelan Ryan anois. Ros Comáin ag lorg cúilín eile chun na foirne a chothromú roimh leath am. Patrick Fallon, Fallon go hard, Fallon thar an trasnán. Táimid cothrom arís ag teacht go dtí briseadh leath ama. 1-8 ag Doire, 1-8 ag Ros Comáin agus an ceathrú cúilín ag Patrick Fallon. An poc amach, seilbh arís ag Ros Comáin, Liam Kyle, seilbh aige, cosantóir fágtha ina dhiaidh, an ceann san ag dul isteach go dtí Cnoc 16, Kyle thar an trasnán, an-scór ansan aige siúd, cúl agus cúilín anois ag Liam Kyle agus Ros Comáin gafa chun tosaigh. 3 cúilín mar istigh a chéile ansan ag Ros Comáin, 2 ceann ag Fallon, ceann ag Kyle agus ciallaíonn sé sin ag an mbriseadh i bPáirc an Chrócaigh go bhfuil cúilín eatarthu. Ros Comáin gafa cúilín chun tosaigh. Bhí tús maith ag Doire, bhíodar 1-3 le 0 chun tosaigh tar éis 7 nóiméad, an cúl ag Segday Malach. Tháinig Ros Comáin thar n-ais ansan, an cúl ag Liam Kyle agus iad ag malartú cúilíní as sin go dtí leath am ach an 3 scór deireanach ag Ros Comáin, 2 ceann ag Patrick Fallon, an ceann deireanach ansan ag Liam Kyle. Ciallaíonn sé ag an mbriseadh i bPáirc an Chrócaigh, 1-9 ag Ros Comáin, 1-8 ag Doire. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an dara leath gan mhoill. Ón mbuille saor sa chéad nóiméad. Ceann seo sleamhnaithe isteach, brú ansan, ceann seo ardaithe go hiontach, deis anso ar chúl! Báite san eangach, Segday Malach leis an gceann seo. Ach go dtí seo níl na buataisí scórála tagtha go dtí Páirc an Chrócaigh leo. B'fhéidir go bhfuil sé sin chun athrú anois, an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Kyle ag dul, tá beirt in aice leis, Kyle, an pas sin, ó, go hálainn, deis anso ag Finn Killian, Killian ag lorg cúl, an ceann seo áfach, dhein sé iarracht é a phreabadh, iarracht é a phreabadh agus a chur isteach. Ach Cathan McElhinney ag déanamh dóthain ach níl an chontúirt glanta. Seans ansan ag Chulainn Dowd agus an ceann san thar an trasnán. Seo níos fearr Ros Comáin, an fear lár páirce, Ryan Conlon anois. Tabhairt faoi dhéin cúilín an ceann san tomhaiste go maith ag Conlon. Seo níos fearr an. Bhuel an ceann seo. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh. Tá seans anso ag Ros Comáin an ceann san neadaithe sa líontán Liam Kyle. Cassidy. Spás os a chomhair amach anois. Tabharfaidh sé fé chúilín é fhéin, Cassidy leis an iarracht san thar an spota dubh aige. An Dún Geimhin. Seo níos fearr ó Dhoire. An modh díreach an ceann seo smachtaithe go hálainn agus deis ar scór ag Ryan Henry. An-iarracht. Éiríonn leo seilbh a choimeád. Chulainn Dowd. Fuair sé scór maith níos túisce an ceann seo ón dtaobhlíne níos fearr arís. Cúilín an chluiche. Sin é captaen Ros Comáin ach brú ansan agus an ceann sin tugtha uathu. Tabharfaidh sé seans eile do Dhoire. Agus an ceann san thar an trasnán. Leis an ceann seo ardaithe ag Ryan Henry. 2 chúilín go dtí seo ag Henry. Contúirt anso do Ros Comáin. Henry fós ag dul, seans ar chúl ag an deireadh. Curtha thar an trasnán. Keelan Ryan anois. Ros Comáin ag lorg cúilín eile chun na foirne a chothromú roimh leath am. Patrick Fallon. Fallon go hard. Fallon thar an trasnán. Tá seilbh arís ag Ros Comáin. Liam Kyle. Seilbh aige. Cosantóir fágtha ina dhiaidh, an ceann san ag dul isteach go dtí Cnoc 16. Kyle thar an trasnán, an-scór ansan ag. Doire díreach amach rómpa agus beidh le feiscint anois cé a thabharfaidh leotha Corn Richie McElligott 2000 agus a 23. Dar ndóigh iar-iománaí agus ceann de laochra iománaíochta Chiarraí ba ea Richie McElligott. D'imir sé dá chlub, Lixnaw agus don chontae thar blianta blianta fada agus an corn seo ainmnithe ina dhiaidh, bronnta den gcéad uair in 2015. Agus cé a bheidh ag tabhairt an corn sin abhaile leo? An mbeidh sé ag dul ó thuaidh go dtí Doire nó an mbeidh sé ag dul trasna na Sionainne go dtí Ros Comáin? Sin í an cheist. Caithfidh toradh a bheith againn anseo i bPáirc an Chrócaigh. Más ea, má táimid deireadh, cothrom ag deireadh 60, beidh am breise ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Ag féachaint timpeall, ní fheicim aon athrú go dtí seo agus an réiteoir Niall Malone díreach ag fanacht go dtí go mbeidh na hoifigigh agus na maoir agus gach éinne thar n-ais ar an líne agus sna háiteacha cearta ag tús an dara leatha. Anois dhein Doire tús iontach ar fad sa chéad leath. Bhí 1-3 go mear ar chlár na scór acu. Ansan tháinig feabhas ar imirt Ros Comáin. Anois ón gcaitheamh isteach, seilbh ansan ag Ruairí Ó Mianáin. Ceann san imithe isteach aige siúd, ceann contúirteach ach ag an deireadh, stop ag an gcúl báire. Caithfidh Ros Comáin é sin a ghlanadh. Níl aon chamán ansan. Thar n-ais ag Doire agus an ceann san thar an trasnán. Scór maith ag Doire in tús an dara leatha. Keelan Doherty ag aimsiú. DJ Hession istigh in ionad Cormac Mulroy. Sin an t-athrú atá déanta ar fhoireann Ros Comáin ag tús an dara leatha. Doire ag teacht arís. Na foirne cothrom. Seans dul chun tosaigh an lántosaí Eamon Cassidy. Cassidy thar an trasnán. 2 scór laistigh de nóiméad ag Doire. Arís an ceann san ag Segde Malach. Fuair sé cúl iontach sa chéad leath. Deis ar chúilín ach an ceann san díreach ar fóraoil. An chéad cheann sa dara leath. Dosaen ar fad anois ar fóraoil acu. Más ea, an chéad dá scór ins an tarna leath ag teacht i bhfabhar Dhoire. Seo chugainn arís iad. Ceann san ag dul isteach ach ar chlé agus ar fóraoil ansan ó Jack Cassidy. Arís deacrachtaí cruinnis ansan acu. Cóngarach don líne, an maor ag faire. Éiríonn le Ros Comáin teagmháil a dh'fháilt ag an deireadh ach níl seilbh ag éinne. Tá sé ar ais ansan ag Doire agus ag Niall McConnagle. Isteach chomh fada le uimhir 17, sin Oran McElhenney. Fé bhrú ansan. McElhenney ag lorg na liathróide. Ní éiríonn leis agus tá beirt ó Ros Comáin ann agus éiríonn leo é a ghlanadh agus blocáil maith déanta ansan ag an deireadh. Seilbh thar n-ais ag Ros Comáin. Tugtha uathu arís. Ceann san ag Callum O'Kane. Pas gan a bheith iontach agus an deis anois ag Ros Comáin dul ar an ionsaí ar an dtaobh eile. Seán Canning ag lorg na liathróide. Tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus beidh an buille saor i bhfabhar Dhoire. I bhfabhar Ros Comáin ba cheart dom a rá. Agus dul isteach chun é a thógaint Patrick Fallon. Seans aige siúd na foirne a chothromú don gcúigiú babhta. Ceann san imithe isteach agus gan aon strain thar an trasnán. Cothrom atáimid don gcúigiú babhta anseo tráthnóna, Patrick Fallon. Cúigiú ceann aige siúd. Ros Comáin arís le seilbh. Spás anois feicthe istigh ansan. Tabhairt faoi aon chúilín isteach go dtí taobh na canálach agus seo níos fearr ó Ros Comáin. Cruinneas ansan. Agus críoch maith. Cóngarach don líne ach ag an deireadh, calaois feicthe ag an réiteoir. Patrick Fallon tar éis an cúilín sin a dh'fháilt ón imirt ag teacht trasna chun an ceann seo a thógaint. Ros Comáin gafa cúilín chun tosaigh in cluiche ina mbeidh gach scór tábhachtach ceapaim. Anois deis ag Paddy Fallon a seachtú cúilín a dh'fháilt anso tráthnóna ach níos tábhachtaí Ros Comáin a chur péire chun tosaigh. Fallon ón dtaobhlíne, tá sé tar éis a bheith ar fheabhas an domhain dóibh tráthnóna. An seachtú cúilín anois ag Fallon, 3 cheann istigh a chéile agus 2 chúilín eatarthu arís. Sin poc amach ag Cahan McElhenney. Smachta go hálainn ansan ag Eunan Boylan. Ag an deireadh ina lámh ag Segde Malach. Fuair sé cúl maith sa chéad leath. Lag-iarracht leis an mbuille san ag an deireadh. Isteach go dtí Jack Ryan agus deis ag Ros Comáin teacht amach arís. An ghrian go hálainn anuas orainn anseo i bPáirc an Chrócaigh ar tráthnóna álainn ag tús na Bealtaine, cluiche ceannais Corn Richie McElligott 2023. Cluiche cóngarach go maith go dtí seo. Ros Comáin ag teacht arís. Amach chomh fada le Colin Dowd. Ceann gairid a thriaileas sé ag an deireadh. Go dtí an t-ionadaí atá tagtha isteach, DJ Hession. Ceann íseal ansan, brú ar Dhoire. Gualainn ansan agus tá fear Ros Comáin sínte ansan. Bhí sé sin pianmhar agus is dóigh liom gurb é an fear lár páirce, Keelan Ryan, atá gortaithe ansan. Agus cóir leighis ag teastáil uaidh siúd ag an staid seo den chluiche. Is dócha ag féachaint ar chúrsaí an chéad dá chúilín sa chluiche sa dara leath ag Doire agus iad gafa cúilín chun tosaigh, 1-10 le 1-9 ach ansan an 3 scór deireanach ag Patrick Fallon agus Ros Comáin imithe chun tosaigh babhta amháin eile. Féachaint an cluiche leathcheannais a bhí ag Doire, bhuel bhí bua éasca go maith i gcoinne Mhaigh Eo, 1-24 i gcoinne 1-7. Compordach go maith agus Ros Comáin i gcoinne an Dúin a bhuadar san, 3-17 i gcoinne 0-20. Fear Ros Comáin thar n-ais ar na cosa ach beidh an buille saor ag an deireadh ag Doire. Agus athrú eile le teacht isteach ar fhoireann Dhoire, Odhrán McElhinney ag fágáil na páirce agus ag teacht isteach ina áit siúd Conor Murtagh ó Bhaile na Scríne. Más ea, cosa úra ag teastáil, a cheapann Rian Ó Néill, bainisteoir Dhoire ag an staid seo. Poc amach ina leath féin den pháirc, an poc saor sin. Fágtha fé Friel, fuair sé 3 scór maith sa chéad leath dóibh. Ceann seo cóngarach don líne. Cosaint ana mhaith á dhéanamh go dtí seo ag Ros Comáin ach tá seans anseo ag Doire an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Bhíodar foighneach. Tháinig an cúilín ag an deireadh agus níl eatarthu arís ach aon chúilín amháin. Doire arís go dtí an taobh seo den pháirc. Jack Cassidy. Isteach sa lár. Contúirt ansan ag an lántosaí sin é Eamon Cassidy. Cassidy, á, shíl mé go raibh na cosa bainte de Eamon Cassidy ansan. Tá cnoc ceart ar Rian Ó Néill, bainisteoir Dhoire thíos fúinn, ach ón nglanadh sin, Eunan Boylan le seans eile ach isteach go dtí lámha cúl báire Ros Comáin. Déanta go maith ansan ag Jack Ryan. Glanadh gan a bheith go hiontach ach ag an deireadh ann chun cabhrú tá Ben Kelly. Ros Comáin ag teacht amach arís, faoiseamh dóibh é sin a ghlanadh. Isteach sa lár Ryan Conlon. Spás ag Conlon. Am ag Conlon. Pas cóngarach don líne. Éiríonn leo seilbh a choimeád ansan. Blocáil maith déanta ach beidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Ros Comáin. 8 nóiméad go leith caite, níl eatarthu ach cúilín arís. Patrick Fallon a thógfaidh an ceann seo dóibh. 7 gcúilín go dtí seo tráthnóna ag Fallon. Bhí 1-8 aige ag teacht isteach go dtí an cluiche tráthnóna. Tosaí an-bhríomhar is ea é. Poc sleasa sin. Bhuel, siar a théann sé, cliste go dtí Ryan Conlon. Tiocfaidh sé thar n-ais go dtí Fallon. Is anois an cosantóir fágtha ina dhiaidh Ryan Patrick Fallon agus, ó, fear séir fé dhó is dócha. Níl sé mórán sásta leis sin. Beidh an buille saor ag an deireadh i bhfabhar Dhoire. Agus James Friel chun an ceann seo a thógaint arís. Eamon Cassidy. Go dtí Rory Ó Mianáin. Seans ag an Mianánach agus scór maith ansan ag Doire. Táimid cothrom babhta amháin eile, cothrom don séú babhta. Ní féidir na scóranna seo a scarúint óna chéile. 1-2 ag an taobh i bPáirc an Chrócaigh ach calaois ansan a deir an réiteoir. Is beidh an poc saor sin i bhfabhar Ros Comáin. Sin ceann san a bheith tógtha ag Tomás Tiernan. Nó ag lántosaí Patrick Fallon, ba cheart dom a rá. Fallon, taobh thiar den líne cúil, b'fhéidir go 60. Á, go healaíonta thar an trasnán ag Fallon. Tá sé ar fheabhas an domhan dóibh tráthnóna. 8 gcúilín anois ag Patrick Fallon. Agus iad ag dul cúilín ar chúilín. Ros Comáin arís. Isteach sa lár ag Finn Killian. Fé bhrú ansan atá sé. Déanta go maith ansan ag Doire agus ag Seigte Malach ag iarraidh é sin a dh'fháilt thar n-ais. Tá sé acu ach ní féidir é a ghlanadh go héasca ansan. Seilbh ag an deireadh ag Callum O'Kane. Anois, Ros Comáin ag titim siar chun é seo a chosaint. Brú ag teacht ó Dhoire ach ní féidir leo é sin a dh'ardach. Níl aon chalaois a deir an réiteoir. Pas isteach sa lár ansan ach ann ag fanacht tá Keelan Ryan do Ros Comáin. Spás anois acu. Ó, na súile bainte den sliotar ar feadh soicind ansan ag Ryan. Agus seo chugainn babhta amháin eile James Friel do Dhoire. Deis ag an deireadh ag Rory Ó Mianáin ach an ceann san ag dul isteach thar an trasnán. Ana-chúilín aige siúd. Táimid cothrom don seachtú n-uair sa chluiche. Cúilín ar chúilín atá siad ag dul i bPáirc an Chrócaigh. Ard-choimhlint go deo, cluiche ceannais fé 20, Grád B, agus deacair a rá ag an staid seo cé a thabharfaidh an svae leo. Seo chugainn Ros Comáin anois. Liam Kyle, fuair sé cúl agus cúilín sa chéad leath. Anois Doire ag teacht amach, ach gadaíocht ansan ag DJ Hession. Thar n-ais áfach ag Doire. Cúpla scór maith faighte ag Doire agus ag Ó Mianáin le cúpla nóiméad anuas ach seilbh thar n-ais arís ag Ros Comáin. Ceann gairid. Oibríonn sé amach dóibh ina lámha ag Finn Killian. Níl aon scór go dtí seo ag Killian. Seo am maith chun ceann a dh'fháilt ach tuirlingeoidh sé. Contúirt i gcónaí. Ach Doire ábalta é sin a smachtú ach an glanadh gan a bheith iontach ansan in aon chor. Seilbh thar n-ais ag Ros Comáin agus seans ar chúilín an ceann san imithe isteach ach ar clé ag Ryan Conlon agus an séú ceann anois ar fóraoil ag Ros Comáin. Leis an ceann san i bhfabhar Dhoire. Fear a thógfaidh ná Jack Cassidy ó Chumann Roibeárd Emmet, Sleacht Néill. Dar ndóigh, níl ach b'fhéidir 7 nó 8 de chlubanna a bhíonn ag gabháil don iománaíocht i nDoire agus gan mórán eile sa mbreis chomh maith in Ros Comáin agus dá bhrí sin lá mór don dá chontae seo a bheith ag imirt i bPáirc an Chrócaigh. Ceann seo ardaithe go maith aige. Smachtaithe go hálainn istigh ansan ag Eamon Cassidy. Seans ag Cassidy ar chúl! Á, ag an deireadh, díreach ar fóraoil. Urchar d'iarracht a tháinig isteach ansan ag Eamon Cassidy. Ach an ceathrú ceann déag anois ar strae ag Doire. Poc amach sin dtí Finn Killian. Go dtí Seán Canning, ciúin go maith go dtí seo sa chluiche. Doire ag teacht amach arís. James Friel, leathbhlocáilte. Ros Comáin arís le seilbh. Cromann an réiteoir, sin é fear an Chláir, Niall Malone. Deis anois ag Colin Dowd. Na súile bainte den sliotar ag Thomas Fleming. Brú maith ansan ó Dhoire. Seans ar chúilín ansan ag Ruairí Ó Mianáin. Tá sé feabhsaithe go mór sa dara leath. Sárchúilín ansan ag Doire. Tá siad gafa chun tosaigh. Anois deacrachtaí ansan ag Tommy Morris é sin a chuardach. Doire ag troid. Seo chugainn anois Jack Cassidy. Fé bhrú ansan. Ar an dtaobhlíne geall leis ach an ceann san go maith ar fóraoil aige. 15 ceann ar strae anois ag Doire. Go leor leor míchruinneas go cinnte. Ag cur isteach ar a gcuid imeartha. Anois Doire sásta na pocanna amach a ghéilleadh. Thomas Fleming leis an gceann san. Ó, smachtaithe go hálainn istigh ansan, brú anois, deis, ceann íseal imithe isteach! Ó, sábháilt iontach, bhí seans ag Seán Canning do Ros Comáin ach sábháil den chéad scoth ag Cathal McElhenney, cúl báire Dhoire, faoiseamh dóibh anois, buille saor. Ó, seans iontach ansan ag Canning imithe ar strae. Chuaigh sé in airde san aer, smachtaithe go hálainn, ach ag an deireadh bhí an cúl báire lán ábalta. Cúl stoptha agus coimeádaithe lasmuigh ansan ag Doire. 1-14 le 1-13 fós. Doire aon chúilín amháin chun cinn i bPáirc an Chrócaigh. Cúpla ionadaí eile ag taobhú le teacht isteach thíos fúinn. Ceann san arís imithe ar strae. Seilbh thar n-ais ag Mikey Lohan do Ros Comáin. Keelan Ryan anois. Amach chomh fada le Patrick Fallon, príomhscórálaí na foirne tráthnóna do Ros Comáin. Fallon! Á, arís míchruinneas. Dá thaobh anois beagáinín neirbhíseach agus sinn imithe isteach sa ceathrú deireanach. Cúilín amháin eatarthu. Doire in uachtar. John McAllister. McGonigle. Segde. Malach. Gan aon chamán. Ach ag an deireadh dhein sé go maith ansan. Bhuaigh sé buille 5 mhéadar go 60. Agus tabharfaidh sé sin deis eile do Dhoire. An bhearna a mhéadú amach go dtí 2 chúilín. Lucht leanta Dhoire á ngríosadh anois. Friel a thógfaidh, fuair sé buille 5 mhéadar go 60 agus 2 chúilín sa chéad leath. Ceann seo chun bearna de 2 chúilín a chur eatarthu arís. Cóir na gaoithe. Dosaen nóiméad fágtha i bPáirc an Chrócaigh. Ardaithe go maith ag James Friel. Agus cruinn go maith aige freisin. Taispeántas maith aige siúd tráthnóna. 2 chúilín eatarthu arís. Sin 3 scór anois. Ceann istigh a chéile ag Doire. Freagra ag teastáil ó Ros Comáin ach seo chugainn Doire. Babhta amháin eile, Callum O'Kane. Isteach sa lár, an buntáiste á tabhairt ansan ag an réiteoir. Seilbh ansan ag Cassidy ach níl aon bhuntáiste tagtha ansan, deir an réiteoir agus glaofaidh sé thar n-ais agus beidh seans eile ansan leis an mbuille saor ag Doire. 11 nóiméad go leith fágtha i bPáirc an Chrócaigh. Ceann san arís ag James Friel. Ceithre chúilín go dtí seo sa chluiche aige. Seo chugainn iarracht James Friel do Dhoire an ceann san thar an trasnán arís aige. Ana-thaispeántas ar fad tugtha aige siúd. 2 cheann istigh a chéile. Tá an bhearna sínte amach anois go dtí cúl babhta amháin eile. Anois Ros Comáin, scór ag teastáil uathu siúd. Gach seilbh, gach scór chomh tábhachtach ag an staid seo den chluiche. Doire ag teacht amach arís, níor bhuadar an chraobh seo riamh. Isteach sna lámha ansan ag Jack Cassidy. Cassidy go cruinn thar an trasnán, sárchúilín ansan aige, fear Shleacht Néill ag aimsiú 4 chúilín eatarthu arís. 10 nóiméad fágtha. Forlámhas le cúpla nóiméad anuas ag Doire. An féidir le Ros Comáin teacht thar n-ais? Sin í an cheist. Isteach sa lár a théann siad. Deacrachtaí ansan ag Lohan é a dh'airdeach. Goidte thar n-ais ag Doire. Ceann san imithe isteach ag Eamon Cassidy ach ar fóraoil agus féach ar na staitisticí sin, 16 iarracht ar fóraoil ag Doire. Anois 10 nóiméad ónar aimsigh Ros Comáin an scór deireanach. Keelan Doherty. Thug sé gualainn ansan sula raibh seilbh aige. Tá seilbh aige anois, tá sé ar an dtalamh áfach. Mar chomhluadar ansan Conlon, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt dul ar aghaidh. Agus éiríonn le Conlon é a bhuachaint ag an deireadh. 4 chúilín eatarthu, scór ag teastáil ó Ros Comáin, tá siad ag iarraidh é a chur isteach dtí Fallon. Ní éireoidh leo leis an gceann san imithe amach thar an líne. Bhuail sé de chos fear Dhoire ag an deireadh agus beidh an poc taobh líne i bhfabhar Ros Comáin. Á, gan a bheith iontach in aon chor. Agus deis ag Doire é sin a ghlanadh. Poc sleasa i bhfabhar Dhoire. T-am ag imeacht i bPáirc an Chrócaigh. Cuimhnigh ag an mbriseadh, bhí Ros Comáin cúilín chun tosaigh, 1 in aghaidh 1 8. Ach le 10 nóiméad anuas tá 5 cúilín istigh a chéile aimsithe ag Doire agus iad ag lorg tuilleadh scóranna. Seilbh istigh ansan arís ag Doire. Tá siad teacht amach. Calaois ansan, níl a deir an réiteoir. Scaoileann sé leis an imirt, brú anois ar Ros Comáin. Seans ansan ar chúl ach ag an deireadh, á arís ar fóraoil na seansanna sin. Bhuel, b'fhéidir go mbeidh siad san ag cur isteach go mór orthu ag deireadh na himeartha. 17 iarracht anois ar fóraoil ag Doire. 7 nóiméad go leith fágtha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Jack Ryan leis an bpoc amach. Cóngarach don líne. Ar an líne bhí an sliotar. McAllister ag iarraidh é a dh'airdeach do Dhoire, ní éiríonn leis. Ag an deireadh tá siad sásta é a chur amach thar an líne ansan, an t-am ag imeacht, 7 nóiméad fágtha. Poc sleasa ansan ag Patrick Fallon, an-chluiche ar fad imeartha aige siúd tráthnóna. 8 gcúilín go dtí seo aige. Ardaithe go maith ag Fallon. Ach arís James Friel ana-thuiscint ar fad aige i measc na gcosantóirí do Dhoire. Go dtí Keelan Doherty. Ardaithe ag Doherty. Triúr cosantóir siar a théann sé go dtí Seg Demalach. Cúl maith aige sa chéad leath. Á, tá sé sin dian air cheapfainn. Ag an deireadh an poc saor bronnta ar Ros Comáin agus Mikey Lohan. Fágfaidh sé é. Tá sé dul siar cúpla céim. Anois caithfidh tú dul siar go dtí an 11 nóiméad sa tarna leath, an scór deireanach a bhí faighte ag Ros Comáin. Más ea, deacrachtaí acu na scóranna a aimsiú le cúpla nóiméad anuas. Anois seo chugainn Conor Murtagh ó Bhaile na Scríbe. An ceann san arís thar an líne agus poc sleasa eile ag Ros Comáin. Mikey Lohan. Níor bhuaigh Doire an comórtas seo ariamh. Ba bhreá leo é sin a athrú agus a chur ina ceart anso tráthnóna. Seo chugainn arís í. Tá siad ag críochnú go láidir anso. Amach chomh fada le Keelan Doherty. Doherty le seans ach arís imithe isteach sa líontán! Á, mí-ádh ansan ar an chúl báire. Dhein sé iarracht é a smachtú ach ag an deireadh, iarracht Keelan Doherty críochnaithe sa líontán agus sin scór cinniúnach i bPáirc an Chrócaigh, an tarna cúl ag Doire, 2-17 le 1-13 agus cuma na maitheasa anois ar Dhoire. Calaois eile ansan chomh maith. Keelan Doherty leis an gceann san. Ní dóigh liom go raibh sé ag lorg cúl ach ag an deireadh mí-ádh ar an gcúl báire Jack Ryan, bhí sé ag iarraidh é a smachtú, níor éirigh leis, cárta buí ansan bronnta chomh maith ar fhear Ros Comáin. Agus an buille saor le bheith tógtha ag James Friel. Ceithre nóiméad le dul i bPáirc an Chrócaigh. 7 gcúilín eatarthu. Seo deis eile ag James Friel. Ana-thaispeántas iománaíochta aige siúd tráthnóna. Friel an ceann san áfach ar fóraoil agus an gcreidfeá 18 gceann d'iarrachtaí anois ar strae ag Doire. Ceithre nóiméad fágtha. Ceann mear amach go dtí Mikey Lohan. Cúl a theastaíonn ó Ros Comáin ag an staid seo den chluiche ach an pas sin gan a bheith iontach. Troid iontach ansan ag Niall McGonigle do Dhoire agus calaois air siúd agus creideann muintir Dhoire anois go bhfuil siad in áit mhaith. Ceithre nóiméad. Fós le dul agus an poc saor seo le bheith tógtha arís ag James Friel. Níl aon deitheanas air agus dé chúis go mbeadh. Ach an cúl sin ag Keelan Doherty. Scór cinniúnach sa tarna leath. Friel. Arís ar fóraoil, Friel ar fóraoil. 19 gceann d'iarrachtaí anois ar strae acu. 3 nóiméad agus cúpla soicind fágtha. An poc amach mear arís ag Ros Comáin. Cúl de dhíth go dóite ag an staid seo. Isteach go dtí Patrick Fallon. Sin é an fear contúirteach. Trasna go dtí Keelan Ryan. Ryan, ceann seo caillte ach ann ag fanacht tá Mikey Lohan. Ó, gortú nó calaois ansan a deir an réiteoir. Agus Fallon ag dul chun é seo a thógaint. Cluiche ceannais Corn Richie McElligott. Bhuaigh an Dún é don gcéad uair riamh. An corn a bheith tugtha leo ag foireann as Ulaidh anuraidh. Agus an chuma ar an scéal ag an staid seo go ndéanfaidh Doire an gnó arís anso tráthnóna. Calaois ansan agus gortú ag cur ar isteach ar Mikey Lohan. Anois deir an clog go bhfuil 2 nóiméad agus 10 soicind fágtha agus an cheist ná an gcuirfidh siad an ceann seo isteach sa chearnóg agus cúl a lorg nó an mbeidh Patrick Fallon sásta an cúilín a thógaint agus cúl a lorg ón bpoc amach, sin í an cheist. 7 gcúilín eatarthu. Fallon, tá sé sásta an cúilín a thógaint. Beirt ionadaí do fhoireann Ros Comáin, Number 8, Keelan Ryan, and number 12, Cualann Dowd, are replaced by number 18, Aidan Hoare, and number 19, Conor Kavanagh. Anois 2 athrú déanta ar fhoireann Ros Comáin, uimhir 19 ag teacht isteach, sin é Conor Kavanagh in ionad Colin Dowd. Agus tá an t-athrú eile le bheith déanta ansan chomh maith sular féidir linn ath-thosnú leis an bpoc amach. Agus an poc amach a bheidh ag cúl báire Dhoire, Cathan McElhenney, dhein sé ard-sábháil sa dara leath. Cuimhnigh é sin, bhí seans maith ag Ros Comáin ar cúl ach stoptha go héifeachtach ag an gcúl báire. Sárghabháil ansan ag Keelan Doherty. Cluiche maith aige siúd. Anois go cliste. Isteach go dtí Ruairí Ó Mianáin. Sár dara leath aige siúd chomh maith. Ó Mianáin ag gearradh isteach contúirt anseo arís. Ros Comáin fé bhrú agus cúl eile ag Doire! Sin sin mar chluiche. Críoch den scoth ag Ruairí Ó Mianáin. An tríú cúl ag Doire. Ana-iarracht ar fad. Ní raibh ach rud amháin ar a intinn nuair a bhí na cosantóirí fágtha ina dhiaidh aige, cúl a bhí uaidh. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe a bheidh againn deireadh an dara leath anseo. Ach ag féachaint ar an bhfarasbarr sin anois atá ag Doire, níor cheart go gcuirfeadh sé sin isteach ná amach orthu. Iad ar a sáimhín só ag an staid seo, 3 cúl acu agus i ndáiríre sin iad na scóranna cinniúnach ins an cluiche. Ros Comáin ag teacht arís. DJ Hession. Doire go muiníneach ansan ach an glanadh gan a bheith iontach. Ryan Conlon, triailfidh sé cúl, Conlon! Ó, bhí an rud ina intinn aige ná é a chur b'fhéidir cúpla orlach níos mó ar deis, thaobh na láimhe deise agus bheadh sé imithe isteach sa líontán. Ach níor éirigh leis an t-ochtú ceann anois ar fóraoil ag Ros Comáin agus sin leathnóiméad isteach in am cúitimh gortaithe. Tá na súile bainte den cheann san. Seilbh thar n-ais ansan ag Ruairí Ó Mianáin ana dara leath aige siúd. Arís ar fóraoil. Scór iarracht ar strae anois ag Doire. Taispeánann sé sin b'fhéidir an forlámhas a bhí acu sa chluiche. Anois Thomas Fleming. Ceann san ag Ros Comáin. Arís clúdach maith ansan ag Doire. Is ag teacht amach atá siad babhta amháin eile. 2 nóiméad fágtha i bPáirc an Chrócaigh. 3 cúl idir na foirne. Agus stair i ndán do Dhoire anseo tráthnóna. Ó Mianáin arís. Uimhir a 21 anois ar fóraoil ag Doire. Ionadaí ar fhoireann Ros Comáin. James Mannion ag teacht isteach in ionad Tomás Tiernan. Níl fhios agam i ndáiríre cad é an difríocht a dhéanfadh 2 nóiméad d'aon imreoir ag an staid seo den chluiche. Go háirithe nuair atá tú 3 chúl taobh thiar. Nóiméad fágtha i bPáirc an Chrócaigh. Bhí Ros Comáin chun tosaigh ag an mbriseadh, cuimhnigh air sin, 1-9 le 1-8, ach sárthaispeántas sa dara leath ag Doire. Scóráil ar fad geall le bheith acu agus iad in uachtar anois. Buille saor eile ag Ros Comáin. 40 soicind fágtha, an ceann san ag Fallon. B'fhéidir go mbeidh seans déanach ar chúl ansan, trasna a théann siad. Deis ag Hession an ceann so stoptha áfach ag Doire agus níl siad chun cúl eile a ghéilleadh anso tráthnóna amach cóngarach don taobhlíne ach ag an deireadh poc sleasa eile a bheidh i bhfabhar Ros Comáin ach an réiteoir ag faire ar an uaireadóir, fear an Chláir, Niall Malone. Níl fágtha ach 20 soicind. Páirc an Chrócaigh. Deis anseo i gcónaí ag Ros Comáin. Trasna cúil a théann siad. T-am caite anseo i bPáirc an Chrócaigh. An seilbh i gcónaí áfach ag Seán Canning. Deis aige siúd ar cúl agus an ceann seo neadaithe sa líontán ag Seán Canning. Ana-chúl ar fad aige ach ródhéanach ag an staid seo. Críoch iontach aige. Agus i ndáiríre, tuillte ag Ros Comáin, throideadar go dtí an deireadh anseo. Dá athrú eile á dhéanamh ansan ag Doire. Ach tá an t-am caite i bPáirc an Chrócaigh. Cúl iontach ag Canning ach ródhéanach do Ros Comáin. Más ea, 2 chúl ag deireadh na himeartha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Ceann an taobh, ach fós buntáiste sé chúilín ag Doire. Seilbh ansan ón bpoc amach arís acu. Cassidy. Amach dtí'n cliathán. Sin sa cúigiú nóiméad am cúitimh gortaithe anois. Seans ar scór eile ag Doire agus arís ar fóraoil. An tarna ceann agus 20 anois ar fóraoil acu agus an réiteoir anois ag féachaint ar an uaireadóir agus an fheadóg dheiridh séidte anseo ag an réiteoir. Lá stairiúil do Dhoire don gcéad uair riamh. Corn Richie McElligott, Craobh na hIomána fé 20, buaite anseo acu. É tuillte agus tuillte go maith acu. 3 17 le 2 14 ag an deireadh. Agus níl aon cheist fé sa dara leath, bhí Doire níos fearr. Taispeántais den chéad scoth tugtha uathu ó leithéidí Rory Ó Mianáin agus Eamon Cassidy, James Friel ar fheabhas ann sa líne leathchúil dóibh agus Cathan McElhenney, an cúl báire, dhein sé sábháil chriticiúil ag am cinniúnach sa dara leath sin. An lá tugtha leo ag Doire agus don tarna babhta riamh, An corn seo buaite ag foireann as Ulaidh don chéad uair anuraidh riamh ag an Dún. An gnó déanta tráthnóna ag Doire ach briseadh croí do Ros Comáin, an craobh caillte leo don tarna bliain istigh a chéile anseo i bPáirc an Chrócaigh. Thugadar gach rud, bhí drochthús acu sa chluiche. Bhí 1-3 go maith ar chlár na scór ag Doire. Ach ag leath-am bhí Ros Comáin cúilín chun tosaigh, 1-9 i gcoinne 1-8. Ansan an scóráil ag Doire sa dara leath ar fheabhas an domhain, Rory Ó Mianáin, James Friel le cúilíní maithe, Cassidy, Keelan Doherty leis an gcéad chúl, an tarna cúl ag Rory Ó Mianáin agus cé gur éirigh le Ros Comáin agus Seán Canning cúl déanach a aimsiú dóibh, níor leor é. Agus an lá tugtha leo ag Doire tráthnóna. Leis an corn le bheith bronnta ar an gcaptaen gan mhoill agus tá mé cinnte go mbeidh Doire thar a bheith sásta an corn seo a thabhairt leo abhaile. Agus anuas air sin tabharfaidh sé an-spreagadh dóibh roinnt dos na himreoirí seo bheidh ag dul ar aghaidh go dtí an fhoireann sinsir sna seachtainí romhainn amach. Foireann Loch Garman tagtha amach ar an bpáirc, dar ndóigh, beidh siad ag casadh le hÁth Cliath ins an Craobh Laighean sna sinsir níos déanaí tráthnóna ach seo lá Dhoire. Beidh ceiliúradh i nDoire Cholm Cille anocht agus stair déanta agus an captaen ansan ag dul isteach agus barróg mór tugtha Don bhainisteoir Rian Ó Néill, jab maith déanta acu siúd chomh maith. Captaen ag teacht aníos. Céimeanna Uí Hógáin, sin a theastaíonn ó aon chaptaen a dhéanamh. Agus Jack Cassidy chun an corn a ghlacadh, na doirn in airde aige, dé chúis ná beadh. Tráthnóna stairiúil. Sé Uachtarán Chomhairle Laighean a dhéanfaidh an bronnadh. Sin é Derek Cant. Many thanks to all the committees, volunteers, supporters and their staff to make today's event possible. Also thanks to Croke Park for hosting the game. With further ado, I'd also like to thank O'Neills.com our main sponsor for the tournament. And now I'd like to present the cup, Jack Cassidy, captain of Derry. Thank you. Leis an captaen le bronnadh ar chaptaen Dhoire, sin é Jack Cassidy. Corn Richie McElligott ardaithe ag an gcaptaen agus an bua tuillte go maith acu. Go raibh míle maith agat. I'd just like to say a big thank you to Roscommon for, I think we can all agree, a very tough game out there today. Um, I don't know if you realise what a warm it is out there in the field, but it was a massive battle. 3 rounds of applause for Roscommon. Sea, buíochas gafa leis an gcaptaen Ros Comáin. Thugadar an-choimhlint dó, níl aon cheist fé. Sea, buíochas á ghabháil ansan leis an mbainisteoir Rian Ó Néill agus dar ndóigh tá siad le Doire le 5 bliana, thosnaigh siad fé 17. Sea, tá siad thar a bheith sásta. An corn tugtha leo ag Doire den gcéad uair riamh. Taispeántas iontach uathu. An scór deireanach i bPáirc an Chrócaigh, 3, 17 ag Doire, 2, 14 ag Ros Comáin. Comhghairdeachas le Doire! Ón mbuille saor sa chéad nóiméad. Ceann seo sleamhnaithe isteach, brú ansan, ceann seo ardaithe go hiontach, deis anso ar chúl! Báite san eangach, Segde Malak leis an gceann seo. Ach go dtí seo níl na buataisí scórála tagtha go dtí Páirc an Chrócaigh leo. B'fhéidir go bhfuil sé sin chun athrú anois, an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Kyle ag dul, tá beirt in aice leis. Kyle, an pas sin, ó, go hálainn! Deis anso ag Finn Killian. Killian ag lorg cúl an ceann seo áfach. Dhein sé iarracht é a phreabadh, iarracht é a phreabadh agus a chur isteach ach Cathan McElhenney ag déanamh dóthain ach níl an chontúirt glanta. Seans ansan ag Chulainn Dowd agus an ceann san thar an trasnán. Seo níos fearr Ros Comáin, an fear lár páirce, Ryan Conlon anois, tabhairt faoi dhéin cúilín an ceann san, tomhaiste go maith ag Conlon. Seo níos fearr. Bhuel an ceann seo. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh. Tá seans anseo ag Ros Comáin an ceann san neadaithe sa líontán Liam Kyle. Cassidy. Spás os a chomhair amach anois. Tabharfaidh sé fé chúilín é fhéin. Cassidy leis an iarracht san thar an spota dubh aige. Dún Geimhin. Seo níos fearr ó Dhoire. Modh díreach an ceann seo smachtaithe go hálainn agus deis ar scór ag Ryan Henry. An-iarracht. Éiríonn leo seilbh a choimeád. Colin Dowd, fuair sé scór maith níos túisce an ceann seo ón dtaobhlíne níos fearr arís. Cúilín an chluiche. Sin é captaen Ros Comáin ach brú ansan agus an ceann sin tugtha uathu. Tabharfaidh sé seans eile do Dhoire. Agus an ceann san thar an trasnán. Leis an ceann seo ardaithe ag Ryan Henry. 2 chúilín go dtí seo ag Henry. Contúirt anso do Ros Comáin. Henry fós ina seans ar cúl ag an deireadh. Curtha thar an trasnán. Keelan Ryan anois. Ros Comáin ag lorg cúilín eile chun na foirne a chothromú roimh leath am. Patrick Fallon. Fallon go hard. Fallon thar an trasnán. Tá seilbh arís ag Ros Comáin. Liam Kyle. Seilbh aige. Cosantóir fágtha ina dhiaidh, an ceann san ag dul isteach go dtí Cnoc 16. Kyle thar an trasnán, an-scór ansan. Thar n-ais ag Doire agus an ceann san thar an trasnán. Ros Comáin ag tús an dara leatha, Doire ag teacht arís, na foirne cothrom, seans dul chun tosaigh an lántosaí Eamon Cassidy, Cassidy thar an trasnán. Spás anois feicthe istigh ansan. Tabhairt faoi dhéin cúilín isteach go dtí taobh na canála agus seo níos fearr ó Ros Comáin. Den líne cosanta ana mhaith á dhéanamh go dtí seo ag Ros Comáin ach tá seans anseo ag Doire an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Eamon Cassidy. Go dtí Rory Ó Mianáin. Seans ag an Mianánach agus scór maith ansan ag Doire. Sliotar ag Thomas Fleming. Brú maith ansan ó Dhoire. Seans ar cúilín ansan ag Rory Ó Mianáin. Tá sé feabhsaithe go mór sa dara leath. Ó, smachtaithe go hálainn istigh ansan. Brú anois. Deis. Ceann íseal imithe isteach! Ó, sábháilt iontach. Bhí seans ag Seán ansan ag Jack Cassidy. Cassidy go cruinn thar an trasnán, sárchúilín ansan aige. Calaois ansan, níl a deir an réiteoir. Scaoileann sé leis an imirt, brú anois ar Ros Comáin, seans ansan ar chúl ach ag an deireadh, á arís ar fóraoil. Seo chugainn arís í, tá siad ag críochnú go láidir anso. Amach chomh fada le Keelan Doherty. Doherty le seans ach arís imithe isteach sa líontán! Anois go cliste. Isteach go dtí Ruairí Ó Mianáin, sár dara leath aige siúd chomh maith, Ó Mianáin ag gearradh isteach contúirt anseo arís, Ros Comáin fé bhrú agus cúl eile ag Doire! T-am caite anseo i bPáirc an Chrócaigh, an seilbh i gcónaí áfach ag Seán Canning. Deis aige siúd ar chúl agus an ceann seo neadaithe sa líontán ag Seán Cassidy. Corn Richie McElligott ardaithe ag an gcaptaen agus an bua tuillte go maith acu.